ສາຈາ ນີ້ ກໍຢາກຂໍວາຈາສັນຍາກໍປາ ແນ່ ແນ່ ກະເນາະ ໂອເຄເນາະ ນະ ສຸມີໂອເຄເຕເດີ ຕົວລູກໂອເຄເດີ ມາຄິດພະເຍຍຕົວເດີ ເຮັດເຊີເດີ ຕົວໄອ້ໄປຄິດເຕມາໃໝ່ທີນີ້ ກູໄທນອກມາໃໝ່ເດີ ໂອລິນດາເນີ ລີເນີ ຕົວມີສັງຈືນະ ເປັດຕົວມີສັງຈືນະເນີ ຕົວມີໃຈເປົາຊາເນີ ມາໃໝ່ ເອົາປີຕໍ່ຕົວ ໄປຕົວສັງຈືນະເນີ ຈະເພິ່ນຢູ່ເນີ ແລະຕິປອດລະ ບາດເຊີງກາເທເນີ ກໍເຕັມໄປເນາະ ກໍປີຕາຍກໍລົງກໍ ໄດ້ກໍຫູ ລໍລໍຢຽບລໍເນີ ເຈົ້າມາໃຫຍ່ນະ ຍັງເດີ ຊິຊວນເຮົາຮູ້ ໃຫຍ່ ບໍ່ຈະໄຟເນາະ ເອົາຕອນນັ້ນເອົາຕອນ ເນີ ຄິດເຕະເນີ ກໍລຸນເຮົາຕ້ອງປອດໄທນະ ເນາະ ກໍເຮົາຕ້ອງປອດໄທນະ ໄທນອກສາລອຍອະ ຄິດເຕະຕໍ່ໄປທຸກສັງຈືນເນີ ຄົນຢູ່ນະ ເປັນຕົວຢູ່ຕະຫຼອດ ເປັນຕົວສັງຈືນນະ ນີ້ ນີ້ ວ່າເຮົາກ່ອນນະ ເຈົ້າໜຶ່ງກ້ອນຫຼາຍມາ ຂອງຈິດໂຕເຕຕົວເຈ ໄມ່ດູ ເປັນຕົວສັງຈຸນເນີ ເປັນຕົວ ເປັນຂີ້ເຕະຕົວເນີ ຂີ້ເຕະເນີ ຕົວ ເປັນຕົວສັງຈຸນເນີ. ຍົກກະ Zoo nawb, siab nawb. Nai. Maij nawb, maj kawg nawb yom. Zoo siab nawb tsoom phooj ywg, kwv tij neej tsaa sawv daws kuj tuaj ob peb leeg thiab, tuaj cis hlua rau tus xeeb ntxwv no nawb. Khi ob peb txog rau tus niam thiab os. Sawv daws ho khi ob peb txog rau tus niam. Cov uas tsis tau khi los ho los khi rau tus niam. Los mas yeej los. Cov los khi tom qab ces khi ob peb txog rau tus niam. Khi rau tus niam thiab os. Twb yog maj maj, maj maj muab qoom qoom qe. Coj nej mus saib nraum zoov no na, nraum zoov no tseem muaj neeg thiab os. Chọn cho nó hả đấy. Pub nyob nraug nuav na. Cov ntawm zoo no tseem muaj coob kawg thiab os. Los rau pem no los tseem muaj coob ne. Tuaj nyab, tuaj zoo siab. Pem no los kuj ib rooj pem no thiab. Ua ib rooj los rau sab nram no thiab ne. Ua tseg rau ob tug xeeb ntxwv no. Ib txhia los mus khi tais hauv tsev lawm na. Nrad tau ces ib co no thiab na. Au tuaj na. Lawv tseem nyob saum huab cua, yuav nqes los ntag.